Lamsugo haina hai baib sangno ani channel tini ang norongni bagui tui phaika Bharat Sipai Urpati mani hinke thanayo ang norongno saka Maharashtra Tripurni aboni part 2 phaine hinai aboni part 2 norok mo video ni ulo nugui mannai tamni hinke tabuk anero aboni part 2 ni bagui data collection khaimiyako hinke tini ang norongno Bharat Sipai Urpati mani no tui sanai hinke norok video no puilansi pai thakjora naitung kok hinke ke 1857 Christabdo BCO Bharat hao kaisa Urpati party khan abongkha 1857 Christabdo BC ni 18 tarik November ajorao British Bharat ni 34 number Padatik Sipai rokno Chattogram Urpati roi British bubagrani rangri rok jotono tui phebeka November ni 22 tarik borok tipra hawa hapaika Sipai rok Maharaj Ishan Chandra ni bufa Maharaj Krishna Kishore Manikko ni jorani simino tipra bubagra nukungni lukurok bai British bubagra rok kathalaya nglai phaika afro tipra ni Sipai rok bo asuk phan rak thaya tei rang ri rok ni bagi bo belai no kebel no ajorao tei rang puisa kri rok ni bagi sakjing sak rok bo musulai tonglai mani jora ma jorao afro o Urpati phainai Sipai rok no chubawi tong thairoi British rok bai juddho nanglainani phano Tripura ni phan krino hini man hono ajaro aboino o Urpati nai Sipai rokno Tripura hani rekhlaioi rihornani dagi khano Maharaja Ishan Chandra Manikka Tripura hani bubagra rokni mungsabu chubachu manyanggai o Urpati nai Sipai rok salni saltam tonggoi nai kasar bkhak thangnani lam relaikha Tripura hani bubagra ajorao Urpati nai Sipai rokno rwkhlaimani yagolo khoroksa khoroknai agoli roko tongoi tongnai rokno Maharaja ni bini Sipai rok aborokno rombai teoisa haina hai Kumilani British ojama rokni yago yafrei rihor kahno ajorao no paithak British rokni bubagra Tripura no yaphao chopnani samo ungui tongmani abo usurui thangka haini bagai Maharaja Ishan Chandra Manikko bo yogjaka Maharaja afro amba haike kisasuk saijo khayangka kai sini Tripura ha sekjage pano thangman khamo Urpati nai Sipai rokni bukhago Maharaja Ishan Chandra ni bukha bongni bagi bo bukha maya tore tongkri abo saimia phiaba hasuk Tripura o tongnai rok borokno khairok jakhana hini hinmano tamangai hinba a Urpati nai Sipai rok hasuk kami rogo thangai tongoi bo borokno kebengnai kosongnai krai hino kachang khana tongoi khano o Urpati nai Sipai rokno chuba jorimani bagai eba borokno tongthairimani bagai bujangmo bo khana kahno o Urpati nai rokno tongthairi hino hinke norok saimang khana mo video ni bisingtei sini Tripura sarok pusuk maya ganang buini bagai bujagai tokjagai phano tong hinke norok mo video no chajak ke like share comment khlaina tapogdi tei kabang khai share khlaidi sini joto Tripura sano saiman thong kisamisa jeng IQ bom hai ngui phaika tei bom hai sogui phaika hinke tini ni bagai asungno ungsnai malilayana tekaisa video o Maharashtra Tripur ni part 2 o hinke norok tabsuk jora ani channel subscribe khaijige angke subscribe khlaitoni redi tamni hinka kai ang jefru video upload khayo apron norok nugui manna bagai hinke tini bagai asungno hambai।